siz bağanadan beri просто екеуіңізде қауіпсіз белдігіңсіз жүрсіз. Және маска жоқ сізде. Сіз телефонмен сөйлесіп келе жатсыз бағанадан бері, да? Қасыңызда түсіріп жүрміз. Жана қандай? Жа, базардың алдынан бастап түсіріп жатырмыз. Сана бір мына кісінің алдыңыз ғой, үйінің алдына барып, ә? Қазір ше? Мына мешіттің алдында көше қандай көше, ана көше? Білмеймін мен көшенің атын. Влада концерні. Влада концерні жақта. Ремен дұрыс тағылмаған ғой. Дұрыс, дұрыс. Ремен вообще тағыпта жүрген жоқ қой, бағана видеода бар ғой бізде. Инспектор, сіздер учаскелік полиция ма? Учаскелік полиция ма? Біз сіздерге хаттама толтырсақ бола ма, жүрекке звондап? Сіздің заңсыз әрекетіңіз үшін. Вот, аласыз.